Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Къарачайны бушуу кюнюне аталгъан бериуню башлайбыз. Къышха хазырлана, эгин джыя, отун, суу джыйышдыра айланнган миллетни от джагъаларындан тютюн чыкъмай къалгъанды ноябрны 2-синде 43-чю джыл. Алай бла 14 джылны узагъына. Ол джыллада миллетибизге джетген къыйынлыкъны бюгюнлюкде сынагъан къой эсенг, аны юсюнден айтхан, сагъыннган да къыйынды. Эр кишиле къолларына сауут алып, джуртларын джакълай, тиширыула, сабийле да джуртну джауу деген джалгъан бедиш аталып, къачхы сууукълада тууар вагонлада белгисиз джолгъа атланнганлары къалай чексиз артыкълыкъды, къалай уллу зорлукъду. Бюгюнлюкде ётген заманны юсюнден кесибиз сынамагъан затны юсюнден айтабыз. Заман сотур этген джараланы ашландырабыз. Кесибиз кёрмеген затны адамларыбызны эсге тюшюрюулерине, документлеге таяна айтабыз. Кеслери ол къыйынлыкъны сынагъанла уа ауруулу болгъандыла, тюзлюк болмагъанына кёпле джюреклери джарыла джашаудан кетгенди. Кёзге кёргюзген да къыйынды, алай болса да бир кесекчикге хар биригиз кесигизни бир салыгъыз аналаны, сабийлени, ол кёчюрюлген адамланы орунларына. Ауругъан адамларына суу берирге мадарлары болмай, джангы туугъан сабийлерини чулгъауларын ауушдурур хыйсаплары болмай, бир кереклиси болгъаннга вагонлада эшик-терезе ачылгъан джокъ, намыс бла согъулгъан къарачай тиширыула не бир къыйынлыкъла чекгендиле. Кимини анасы, кимини баласы ёлсе, тылпыуун чыгъарып, джылауун этерге къоркъуп, къарауулла билселе, ёлюкню терезеден атып иерикдиле дегенден, саулагъа къысылгъанча шаулагъа къысылып, джылауларын джюреклеринде букъдуруп, къаллай къыйынлыкъны сынагъанды Къарачай. Зорлукъгъа бой салмагъан Къарачай, къыйынлыкъгъа бюгюлмеген Къарачай. Ай, Кавказ таула къайда да къалдыла, къыбылагъа къарап сынагъыз. Ёхтем къарачайлы хапарын айтайым да, эшитгенле бары джылагъыз. Душманнга келгейик да, аллай къаты приказ, къанджыла мукълада ойнатхан. Чоюн вагонланы ой эшиклерин сынджырла бла да байлатхан. Душманнга келгейик да, аллай къаты приказ, бир да адам эшитип болмагъан. Кече бла кюнню ой ичинде да Къарачайда адам да къоймагъан. Атла бла ёгюзле къалып кетдиле ол кюн, колхоз боюнсхадан ийилмей. Биз джарлыланы сюрюп да баралла, къартла, сабийле да кюйюнмей. Биз джарлыланы сюрюп да чыкъдыла, солдат сингилле да тиреле. Ай, таула кибик къаланып къалдыла да, колхозлада будай да киреле. келирге келгенди экен, Къазахстаннга да сатылып, Къарачайда къартла къырылып жаталла, харип, сары къумда да батылып. Ай, биз келгенли, эрип а тюшгенди бу къыргъыз тауну да бузлары. Каналла къазада бошалып баралла да Къарачайны айбат да къызлары. Асадан акъгъан аясыз сууу сен къызыл алакъан болдунг. Бизге бу кюнлени да келтирген пасыкъ адам танымазлай сал болгъун. Ай, биз кетгенли, жабылып къалгъан дейле, ой, тау къышлыкъла да талала. Ай, бир-бирлерин табалмай жылайла, ой, ана, ата да балала. Кавказны атында атай турур эдим, аллыбыз жолда тау болса. Сени ким болгъанынг да билинир, мурдар, ма совет власть да сау болса. Ай, мени кюнюм энди санга келсин, энди санга кюлсюн дуния. Саулай Эресейни башын да кеседи, ой, эшек сатханда Ория. Ай, Къазахстан, ой, Къыргъызстан, бизден къалгъанны бери келтирме. Жарыкъ Кавказда да жан салгъан Аллах, сары къумда да ёлтюрме. Къралны жауу деген ётюрюк бедишни миллетибизге тагъаргъа кюрешген сагъатда Сталин, Бериячы мурдарла къралларын керти жаудан сакълай, уруш тюзледе жан бергендиле къарачай жашла бла къызла. 80 000 саны болгъан миллетден 15 000-ден артыгъы уруш тюзледе болгъандыла. Аладан да 23-сю къралны эм мийик саугъасына, Совет Союзну Жигити деген атха теджелгенди. Миллет саныбызгъа кёре, эм кёп бизде болгъандыла жигитлик этгенле. Бютеу Эресейде ол эм мийик кёргюзюмдю. Киши журтлада сабанлада уруна къралны эм мийик саугъасына, Социалист Урунууну Жигити деген атха, Ленинни орденине да бизни тиширыула ие болгъандыла. Тамам жигитликни юлгюсюн кёргюзгенди Къарачай, урушда болсун, ишде болсун. Къарачайны журтундан кёчюрюлген жыллада тарихин тинтген, документли китапла чыгъаргъан адамды алим, тарихчи Тебулан Рамазан. Бу кюнледе да аны жангы китабы чыкъды, «Народ свободный, храбрый, трудолюбивый» деп. Ол китапха да кёп жангы документлени къошханды миллетибизни тарихинден, кёп сейир затны билликди окъугъан миллетибизни тарихинден. Айтханыбызча, кёчгюнчюлюкден кимден да ол иги хапарлыды архив къагъытланы, документлени тамалында. Тебулан Рамазаннга сёз беребиз. Къарачайны юсюнден документле архивледе сакъланып туралла да, алагъа айтханнга кёре, 1943 жыл ноябрда 70 000 къарачайлы кёчюрюлгенди Къазахстаннга, Киргизиягъа. 70 000 адамдан ма былайда вагонла бла, эшелонла бла Къазахстаннга, Киргизиягъа баргъынчы 650 адам ауушханды. Ала къагъытлада айтылып туралла. Мындан баргъан адам бла анда келип тюшген адамны санлары бир-бирине келишмейди. Келгенден сора да энди къыйынлыкъны юсюнден кёп айтыла тургъанды, халкъ да биледи, но биз бюгюн кёбюсюне бу ёсюп келген жаш тёлю миллетибизге жетген къыйынлыкъны билсин, ангыласын, унутмасын деп айтабыз да. Миллетибизге биринчи, экинчи, ючюнчю жыллада уллу къыйынлыкъла болгъан. Сууу жарашмай, ачлыкъ, жалангачлыкъ, сора андан сора бир уллу къыйынлыкъ болгъаны, алайда къартла бла жашла кёчюрюлгенле да, и вагонланы баргъан сагъатда вагонланы да кесип хар станцияда. Сора ал вагонда атасы, анасы бар эсе, экинчи вагонда сабийле бар эсе, бир-бир станциялада аланы айырып, ала тюрлю-тюрлю башха жерлеге тюшюп къалгъанла. Ол себепден миллет ары баргъандан сора бир-бирлерин излеп, аланы да чыгъаргъа мадар бермей, комендант дерге унамай, ким къайда болуп, ма ол къыйынлыкъла уллу халкъгъа къыйынлыкъ салгъанла. Архив документле айтыргъа, андан сора Некрич деп бир уллу алим жазгъаннга кёре, ол кёчюрюлген миллетлени ичинде эм уллу къыйынлыкъ, ёлюм сезген къарачай миллет деп айтылады. Ол не ючюндю, Рамазан? Биринчи болуп кёчюрюлгени ючюн. Биринчи болуп кёчюргенибиз, биринчиси, экинчи сууукъда, ачда, былайда таза ариу жерледе жашагъаныбыз. А ючюнчюсю, аны жашыртын этерге излеп, анда юй-баш, неме хазыр болмай, жалангач. Кёбюсюне халкъны кёчюрюлгени къартла, сакъатла болгъан себепли болгъанды. Жашла къазауатда болгъанла, жашла. Къыралларын жакълап. Ма сен айтхан 15 мингден артыкъ жашларыбыз бла къызларыбыз къазауат этгенле, ол жаш адамла жыллары болгъан. Сора кёчюрюлген миллетни ичинде да биз биринчи кёчюрюлгенбиз. Немсала кёчюрюлгенле бизге деричи. Алай болгъанлыкъгъа, алагъа алгъаракъ айтхан этелле, ол кюн кёчюрюлген этериксиз да ол заманда. Бизде уа аллай мадар болмагъан, жукъ да билмей тургъанлай келип, вагоннга жюклеп. Ол себепден адам саны, биз айтыугъа кёре, 22 минг сабий ауушханды деп. Халкъны ючден биринден кёбюреги анда къалгъан. Сёз ючюн, 70 минг биз кёчген эсек, 1959-чу жыл ызыбызгъа къайтып келгенден сора, 2 жылдан сора адам санау болгъанды да, анда Къарачайны саны 70 мингнге жетмегенди. 14 жылны ичинде. Дагъыда 2 жыл да къошулуп. Ол алгъын кёчюрюлген халкъгъа жетмегенди. А ол тарих санау бла биз билгенден, сёз ючюн, 1865-чи, 67-чи жылладан бери биз Къарачайны санын билип турабыз, къагъытлада жазылып. Къарачай хар 30 жылдан 100 процентге толу, сёз ючюн, 1865-чи жыл Къарачай 15 мингнге саналгъан эсе, 30 жылдан Къарачай 30 минг болгъан. 30 минг болгъан. И ма ол санау бла биз 1959-чу жыл 100 минг болургъа керек болгъанбыз. 35-40 минг адамыбыз къошулмай къалгъан, неме этмеген. Энди аллай къыйынлыкъла, немеле бар, ала былай къуру сёздю айтып къойгъан болмай, къагъытла бла, документле бла бары бегитилген эди. Рамазан, аны тышында миллетибизни социал жашаууна, экономикасына, тин байлыгъына, культура ёсюмюне къаллай бир къуранч салгъанды кёчгюнчюлюк? «Бир кере кёчгенинг жети кере ёртден тюшгенни орнун тутады» деп сёз бар. Энди Къарачайны биз ма китаплада, статьяда жазабыз. Къарачайны ма бу кёчгюню бизге Асхакъ Темир, ол Аланияны къурутхандан сора салгъан къыйынча аллай бир къыйынлыкъ салгъан. Не ючюн десенг, не къартынгы, не жашынгы аямай кёчюргени бла, сора кёчгенча да болмай, анда комендатурагъа окъургъа, билим алыргъа мадар болмагъан. Аны юсюнден кёп зат айтыргъа боллукъду, но жангыз бир мисал келтирирге излейме. Сёз ючюн, биз кёчген сагъатда Къарачай ёзенде, Учкулан, Хурзук, Къарт-Журт элледе 7 мингден артыкъ юй болгъанды. Жашап тургъан юйле. А бери кёчюп келгенден сора къагъытха къарайбыз да биз, ол юйлени бары уатылып, къурутулуп, аладан ма 700-ге чакълы да бир юй къалмагъан, ала да документледе джазылыб турады, изношенностью 60-70% деб. Ары баргъан сагъатыбызда къарачайлыла ол 14 джылны ичинде амалсыз эки кере юй ишлерге керек болгъанла. Биринчи барыб тюшгенлейикге, не зат болса, не зат болса да бир затчыкъ ишлеб, андан сора биз джаш тёлю да ёсюб, ишлеб, эс джыйгъанда маджал юйле этиб, а аланы кёчген сагъатда уа Аллах джолуна атыб кетгенча алай кетген. Сёз ючюн, энди бизни алай уллу маджал юйюбюз да джокъ эди, алай болса да биз аны 16 сомгъа бериб кетген эдик андан кёчген сагъатда, бери кёчерге деб. Ол да бир джаны бла бизни насыбыбыз, кёчгенибиз, анда къалыб кетсек, уллу къыйынлыкъ да, неме да боллукъ болур эди. А бери къайтыб келгенден сора, былайда, ма айтханымча, юйле хазыр тюл, ма ол болумгъа алгъынча андача къыйынлыкъ болмагъан, майда джылы заманда келгенбиз да, школда, къайдам, башха джерледе, юйледе туруб, бир затла этиб кириб, дагъыда андан сора анда этгенибизча, къысхача бир 24-25 джылны ичинде хар къарачай юйдеги тёрт кере юй ишлерге керек болгъан. А ол а хар затны да миллетден ишлеригин амалсыз этгенине тыйгъыч болгъан. Башха окъуу, билим алыб, неме этиб орнуна хаман юй ишлеб, къайдам, кюн ишлеб тургъан, ол халкъны джарсытханды. Рамазан, ол культура ёсюмюню юсюнден да айтсанг излейме. Ма бу китабла баш чыгъаралмайын, мадар болмай тургъандан сора да, туруб кетгенден сора миллетибизни ма бу басма чоту къаллай болумда болгъан? Энди бизни ма бу культура джанындан ол кърал этерге, не джаны бла этерге да болушургъа кюрешгенди, къайдам, клубла да ачыб, библиотекала да, школла да, къайдам, анда джырлагъан, тепсеген, неме этген. Былайда бу илму джаны бла, тин джаны бла биз къалгъан миллетледен эсе бек артха къалгъанбыз. Не ючюн десенг, илму, керти алим кадрларыбыз бизни болмагъан. Ол себебден бизни ма бусагъатда тарихибиз, историябыз къалгъан миллетледен эсе къарыусузуракъ джазылыб турады. Не ючюн? Ол кёзюуледе къабарты болсун, тегей болсун, къайдам, адыгей, къалгъан немеледе институтлары ишлеб, университетлери ишлеб, вузлары ишлеб, алайда хазыр. Ол себебден ол джаны бла биз артха къыйыныракъ да болгъанды. Алай болса да, бу арт кёзюуде бизни алимлерибиз да къайсы джанында болсун, тарих джанындан, фольклор джанындан, къайдам, ма бу нарт таурухларыбыз болсун, хапарларыбыз болсун, тил джанындан, алада джетишимле болгъан, но бу арт кёзюуде, тюзюсюн айтыргъа, мен алай хош тюлме, не ючюн десенг, ол алгъын джюреклери бла джанларын, къанларын да атыб, илмугъа, миллетибизни тарихин, тилин кётюрейик деген адамла кетгенден бери бюгюнлюкде бир кесек сериуюн болгъанды. Не ючюн десенг, бу джаш адамла, бу хайыр аз болгъан себебли, былай этиб, ма бусагъатда аны юсюнде уллу проблемаларыбыз барды деб, мен кёлюме алай келеди. Сабий кёргенин унутмаз деб, 3-4 джыл болгъан эди Семенланы Насибатха кёчюрюлген сагъатда. Аны эсге тюшюрюуюне да бир тынгылайыкъ. Кёчгюнчюлюк чыкъгъанда мени анам сабийчик табыб, чынг уллубуз къызчыкъ эди, школгъа бармай эди. 32-й год рождения, ол школгъа бармай эди, ма ол джыл баргъан этерге. Аны сабий табханында къызчыкъ орунну юсюне миниб, джылагъан эте эди. Школгъа иерик тюлсе, быланы табдынг сен дегенин айтыб. Андан Аттян мында колхоз председатель болуб ишлеген. Ол заманда Хурзукда, сора Хурзукда кёл джагъасына рабочийлени иерге бир тууар кесилгенди да, аны ичин мени атам юйге элтгенди. Аны джазыб бериб биреу мени атамы тутдуруб ийген. Мени атам тутулуб кетиб, 3 кюн тургъанлайын, анам сабий табхан. И биз Азиягъа кёчерге керек болдукъ. Анам хариб ёрге туруб, азыкъ-тузукъ джукъ алалмагъан. Эки акъ джаулугъу болгъанды да, сора бир алтын джюзюк, аланы алыргъа къарыуу келген. Ма аланы сатып ашагъанбыз биз Азияда. Андан миллетни джыйып, сёз джокъ, сеннге ийген джокъ, меннге ийген джокъ. Школча буруллу джерге джыялла. Миллет алайда 2-3 кюн тургъан болур элле, къазанла къайнайла, этле бишелле. Бизни да кёзюбюз къарайды, биз ууакъ сабийле. Андан ая джарлы кетип, къайнай тургъан къазанны башына къалкъып тура эди. Anya бизге азыкъ боллукъду деп, бир къойну къуйругъун, былай уллу къуйрукъ, аны алып келеди. Anya биз джолгъа чыгъып барабыз, биреу кесине биширген азыкъ бизге джарарыкъ тюлдю. Джашчыкъ, аман этдинг, къайсы къазандан алгъанынгы бир айт десе, аджашдырып айталмайды. Андан anya турады да, джашчыкъ былай-былай этип келгенди, разы болмагъан джолоучулукъда иги тюлдю деп, ол къойну къуйругъун алып чыкъса, бирер киши: «Бу бизни къазанны башында къайнай тура эди. Мен разыма сизге, сабий алгъандан сора мен аны ызын аллыкъ тюлме, къалгъан да боллукъду бизге», — дейди да, къойну къуйругъун анама береди. Машиналагъа джюклеп миллетни, ташып тебирейле эшелонлагъа. Сора anyаны ол кече тапхан сабийчиги терек тюбюнде къалып кетген. Сигнал бердиле, къаллай тохтатханларын да билмедим, машина тохтап, солдатла болур элле, ызыбыздан сабийчикни былай кётюргенлеринде, anya сабийчигин алды да, баргъан заманыбызда сабийчик анда къатып къалды. Вот, ма алай этип, къыйынлыкъла кёп кёрдюк, джунчудукъ. Эл чюгюндюрню урлугъун ашап, эшикге чыгъалмайын, кюннге-кюннге джатып, чюгюндюр урлукъ ичлеринде бишип, бизге джетген къыйынлыкъ бир миллетге да джетмесин. Ол къыйынлыкъны къайтып бизни кёзюбюз да кёрмесин. Мен анама къайда тюзелгенин билмей эдим, баргъан джылыбызмыд, экинчи джылыбызмыд, чий чюгюндюрлеге тюзелген эди да, сора нарлач этип, аны тюбюне anya джарлы чий чюгюндюрлени джыйып, бизни ач этмезге кюрешди. Лыбыталаны къайнатып ашай элле. Таш макъала барды да, аланы ичлерин алып биширип ашагъанланы билеме. Ма ол джашауда къыйынлыкъ салгъан бизге. Сора аны бла кёп турмайын, атта бизни ызыбыздан къалай табып баргъанын билмейме, атам келип къалады. Тутулуп тура эди. Сора андан Текеладан Къази деп бар эди. Къази гузаба-гузаба келеди. «О, Нюрхан, Нюрхан, сюйюмчю берсенг, сюйюмчю айтырыкъ эм», — дейди. «Да къаллай сюйюмчю берейим, не сюйюмчю айтырыкъса?» — десе, «Сюйюмчюмю бермесенг, айтырыкъ тюлме, — дейди, — бир да ашхы иш айтама, бер меннге бир чюгюндюр дженгил», — дейди. Анам орун тюбюнден алады да, чюгюндюр береди. Аны джонады да, чыммакъ, къырт, къырт, къырт этдирип, мазалы эр киши аны ашайды. Томпур келе турады, дейди, сора. Келсе, атам аллай келсин, къазакъ артмакъчыкъла, алашачыкъдан этилген. Эки артмакъны эки джаны толу унчукъ, аны да алып келеди бизге. Атамы анасы бизни къолубузда эди. «Уй, келин марджа, бир билямукъчукъ эт да бир ичир», — десе, анам бир джылгъа джууукъ бардырды. Ол эки артмакъны джанындагъы чыкъланы къайын анасына ушхуурчукъ эте. Сора бизде эгизле къыйын элле. Назипатны эшик ургъан эди да, болгъан тишлерин къуюп къойгъан эди. Корпусну эшик ургъан эди да, джел болуп. Аны детъяслиге иймей эк. Сора ол детъяслиден азыкъчыгъын юйге алып келсе, бурууну джанына бугъунуп тура эди атамы анасы. «Келин», — деп, тюп къалынчыгъын анга бере эди, къайын анасына анам суучугъун юйюне алып. Не кёрмедик, не этмедик, биз кёрмеген къыйынлыкъ къалмады. «Къарачайны бушуу кюнюне» аталгъан бериуню муну бла бошайбыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Энди быллай джарсыуну бир миллет да сынамасын. Эсен болугъуз.